Efendim Murat Dada'yla yeni bir gün devam ediyor. Sizler kahvaltı sofralarınızın başında belki çaylarınızı yudumlarken bizler de sizlerle kulak burun boğaz uzmanı Doktor Ahmet Şiri ile beraber burada hem burnun hastalıklarına özellikle son dönemlerde biliyorsunuz artık kış aylarına girdik ve dolayısıyla artık buruna birazcık daha dikkat etmek gerekiyor. Efendim horlamayı konuşacağız, burun tıkanıklıklarını konuşacağız, deviyasyonu konuşacağız. Hocam şimdi bugün horlamayı konuşacağız. Deviyasyonu konuşacağız. Uyku apnesi nedir? Bundan bahsedeceğiz. Hocam bir de uyku apnesi vardı. Konularımız, başlıklarımız arasında. Uyku apnesi de uykuda nefes alamama diye Evet, biliyorum. Doğrudur değil mi? bir görüntü daha vardı. Ona bir geçebilirsek Evet, aslında hemen daha rahat. kesit mi hocam? Kesit değil, bir horla. Ha, Evet, bir görüntü. bu görüntü. Ha, tamam. Şimdi tabii uyku apnesi dediğimiz hadise nedir? Şimdi uyku apnesi, Şu an ekranda da rahatlıkla gözüküyor. Evet. Buyurun şimdi hocam. solunumun 10 saniyeden fazla durması, saatte durması hadisesidir. Yani solunum durması hadisesi nedir? Hava geçişinin olmadığı bir durumdur. Yani nefes alamadığımız bir dönemdir. Bu 10 saniyenin üzerinde olması apne diye nitelendirilir. Sayısı Evet da hocam. önemlidir tabii. Bu saatte 5 kerenin üzerinde tekrarlanıyorsa anormal olarak kabul edilir. Tabii bu şimdi apnenin apneyi oluşturan sebepler nelerdir? Yani burada apneyi oluşturan sebepler dilin ve küçük dilin solunum yollarının tıkaması hadisesi. Normalde hava geçişi sağlanırken burundan ve ağızdan çift kullandığımız zaman buradaki yani boğazdaki boğazın arka tarafındaki yapılardaki ileri derecede büyümeler veyahut da işte kiloyla beraber olan, yaşla beraber olan bir takım anatomik değişiklikler veyahut da küçük dilin uzun olması, dilin sarkık olması solunum yollarını gece yattığımız zaman kapatır. Çünkü sırt üstü yattığımız zaman bu dokular yani kaslar da gevşer. Uyku düzeni bir relaks düzenidir. Kasların gevşemesiyle beraber buradaki anatomik yapılarda birbirinin üstüne gömülür. Yani kollebe olur, hava geçişini engeller. Dolayısıyla buradan hava geçişi olmadığı zaman solunum durmaları olur. Solunum durmaları olunca ne olur? Bütün sistemler bir bloka hale gelir ve kanda karbondioksit artmaya başlar. Normalde vücuda oksijen miktarının belli bir düzeyde olması gerekirken karbondioksit miktarı yükselir. Bir müddet sonra beyindeki bir mekanizmayla aşırı bir uyarılmayla vücut bundan çıkmaya çalışır. Yani beyin vücudu dürter ve o anda hatta bu apneden çıkışlar kükreyerek olur. Yani bir anda şiddetli bir çıkışla olur ve normal düzenine döner. Tabii bu periyot sürekli tekrarlanırsa ve sayısı miktarı da artarsa o zaman tıkayıcı uyku hastalığı dediğimiz çok ciddi bir probleme yol açabilir. Burada Evet tabii sorunları bu düzeyde ciddi bir problem varsa çözmek gerekir. Bundaki tedavi nasıl olmalıdır? Çünkü dil eğer söylediğiniz gibi arka tarafa geçiyorsa ve büyümüşse dil mi kesilir? Nasıl bir tedavi uygulanır hocam? Çünkü burada hava geçişi çok kolay ama orada dil arka tarafa yani gırtlak tarafına doğru Şimdi gittiği için hava isterseniz şöyle kesisi. geçebiliriz. Aha, tamam Devam buyurun edelim. hocam. Şimdi tabii burada asıl işin teorik kısmına gireceğiz. Onun için bu Evet. tarafa geçtim. Şimdi tabii ne yapmak gerekir böyle bir durumda? Şimdi uyku testi dediğimiz bizim polisomnografi diye bir testimiz var. Evet. Hastayı biz bir gece ağırlıyoruz. Gece boyunca bütün parametrelerine bakıyoruz. Yani ne kadar tıkandığı, işte solunumun ne kadar durduğu, oksijenlenme miktarları, bu apnelerin hangi evrede olduğu, uykunun derin evresinde mi olduğu, yüzeyel evresinde mi olduğu, ondan sonra sabaha kadar EKG kayıtları, beyin kayıtları, bütün kayıtlar bir arada toplanıyor. Oradan bize bir sonuç geliyor. Buradaki sonuca göre üçe ayırıyoruz bu hastalığı biz. Bir işte çok sınırda olan, horlaması olan kesime üst solunum yolları direnç sendromu dediğimiz yani o apnenin derecesi biz 5 kabul ediyoruz ya. Yani saatte 5 kere nefesin durmasını normal kabul ediyoruz biz. Bunun altında olanlar
demek ki burunda bir tıkanıklık vardır veyahut da boğaz bölgesinde yapılar iridir. Yani olay çözümlenebilir, basit düzeyde olduğunu gösterir. Üst solunum yollarında bir direnç olduğunu, yani havanın geçişini engelleyecek bir blokajın olduğunu gösterir bu. Bu direnç sendromu diye nitelendirilir. Ondan sonrakiler hafif, orta ve ağır olarak derecelendirilir. Tabii bu apnedeki hadise hafif derecede ise tabii burada bir takım sebepler vardır. O zaman tabii bu hafif derecede olan apnede tedavi genellikle cerrahi ile sonuçlanır. Bir de şunu hatırlatayım. Burada yapılan testlerde, sadece bir polisomnografi dediğimiz testlerde uyku bozukluklarına da bakıyoruz biz. Yani şöyle genelleştiriyorum. Bu uyku bozukluklarının %90'lık bir bölümü tıkayıcı uyku hastalığıdır. %10'luk bölümü işte nörolojiyi ilgilendiren bir takım uyku hastalıkları veyahut da diğer göğüs hastalıklarını veyahut da kalbi ilgilendiren bir takım rahatsızlıklarla olan kısımda yer alır. Tabii siz bunu ilk etapta muayenelerle, hastadan aldığınız bilgilerle pekiştirip bu testi yaptığınız zaman ona kane oluyorsunuz. Hastada bir tıkayıcı uyku hastalığı olduğunu düşünerekten bu testi istiyorsunuz. Ben KBB'ci olaraktan açıkçası yani tıkayıcı uyku hastalığı için istiyorum. Nörolog arkadaşlar da ona göre bakıyorlar. Zaten kişiden bellidir o. Verdiği anemnez dediğimiz bilgiden bir uyku bozukluğunun olduğunu. Onlar da tabii bu testi yaptırıyorlar. Şimdi bizim açımızdan baktığımız zaman bu tıkayıcı uyku hastalığında hafif kesimi, yani genellikle ameliyat ediyoruz. Orta kesimin başları biraz, yani apnelerin derecesi 15'e kadarsa, 5 ile 15 arasındaysa hafif nitelendiriliyor. Solunum durmaların 15 ile 30 arasındaysa orta nitelendirilir, 30'un üstünde de ağır nitelendirilir. 30'un üstünde olanlara biraz daha yaklaşmak gerekir. Yani dikkatli yaklaşmak gerekir. Hastaya CPAP tedavisi dediğimiz, yani pozitif bir basınçta hava veren cihazla, yani havayı o direnci yenmek için belli bir direncin üstünde akciğerlere doğru basan bir cihazla gece uyutmaya çalışıyoruz. Yani yapay bir hava girişini sağlayıcı alet. Tabii bu aletin ne kadar kullanıldığı biraz tartışmalı. Veriler diyor ki kişilerin %50'si bundan sıkılıyor ve kullanılmıyor. Aslında %70'lerdeydi bir zamanlar ama şimdi bu sıkıntılar olmaya başlayınca bu oran %50'lere düştü. Tabii hafif ve orta kısmına baktığımızda bir cerrahi gerekiyor bu hastalarda. Bu cerrahi nedir? Sebebi arayacaksınız. Yani burun bölgesinde bir tıkanıklık varsa, boğaz bölgesinde bir tıkanıklık varsa bunları düzeltmek gerekir. Burun bölgesindeki tıkanıklıklar için biz işte deviyasyon varsa genellikle deviyasyonun ameliyat şekli çok fazla değişmedi. Yani klasik yöntemlerle yapabiliyoruz. O kıkırdak kemik klasik yöntemlerle düzelebiliyor. Ama tabii günümüzde tamponlama değişti. En büyük sıkıntılardan birisiydi. Çünkü geçmiş dönemlerde bundan 15 yıl önce gazlı bezler burun içine tıkılır. Ondan sonra korkunç bir şekilde hasta ızdırap çeker. Ameliyat sonrasında gene 3 gün 4 gün sonra o gazlı bezler boşaltılırken ciddi problemler yaşardı. Hastaların en büyük korkusu da buydu. Evet. Ama günümüzde silikonlar var veyahut da tamponsuz yöntemler var. Onları kullanıyoruz. Hastalar hiçbir zaman bir ameliyat sonrasında böyle bir sıkıntı yaşamıyorlar. Evet. Dolayısıyla ameliyat sonrasında da nefes alıp verebildikleri gibi ağrıyı da çekmiyorlar. Gelelim etlerdeki konuya. Yani konka dediğimiz etler. Tabii bu etler burunda olması gerekir. Burnun temel görev gören organlarından bir tanesidir konka dediğimiz yapılar. Bu yapılar eskiden kesilir çıkartılırdı. Fakat günümüzde bu tür gene bu 15 yıl öncesinden bahsediyorum. Bu kesilme işlemleri tabii ciddi fonksiyon kayıplarına neden oluyordu. Ciddi burunda kurumalar, havanın hızlı geçişi, nemlenmemesi, kuru akciğerlere geçmesi, sıkıntıların yaratılması gibi durumları ortaya çıkarıyordu. Ama günümüzde şimdi en çok tercih ettiğimiz yöntemlerden bir tanesi radyo frekanstır. Lazer bir ara kullanılıyordu ama artık lazerin
boylu boyunca bir yakma işlemi yaptığı için hastada bazen ızdırap verebiliyor. Radyo frekans dediğimiz yöntem tamamen kapalı bir işlem. Yani etin içine bir iğnemsi bir probe dediğimiz bizim aletle etin içine saplıyoruz. Bir ısı açığa çıkarıyor. Bu ısının tabii şeyleri değişebiliyor. Nasıl yukarıda ışıklarımız var, bir dalga boyu, sarı ışık var veyahut da bazen ışıkları hatta sobalar var bu infrared Evet hocam. ısınma için kullanabiliyoruz. Yani ışığı değişik dalga boylarında kullanabiliyoruz. Burunda çıkan ısı da farklı olabiliyor dalga boyları. Lazerde çıkan ısının dalga boyu farklı, radyo frekansla çıkan dalga boyu farklı. Lazer biraz daha tahripkar olabiliyor, sıkıntıları yaratıyor ama günümüzde dediğim gibi radyo frekansı etlerde kullanıyoruz. Etlerde çıkan ısıtma dokuların tahrip olmasını önlüyor. Yani Evet. burada tabii dokular özelliklerini kaybetmeden küçültüldüğü için daha sağlıklı küçülüyorlar. Yani normal şeylerine getiriyoruz aslında, boyutlarına getiriyoruz biz fonksiyon kaybı olmasın diye. Tabii biraz daha aşağı inelim. Burundan genellikle burundaki sorunlar bunlar. Çok nadir işte polip dediğimiz alerjide gördüğümüz durumlar var. Tabii bunlar da burun tıkanıklığı yapabilir ama bunlar tabii gene polip dediğimiz ekstra et oluşumları cerrahi yollarla, şimdi fonksiyonel endoskopik sinüs cerrahisi dediğimiz bir cerrahi yöntemle temizleyebiliyoruz. Boğaz bölgesine geldiğimizde işte buradaki asıl patolojiyi, problemi yaratan nedir? Küçük dilin sarkık olması, oradaki dokuların büyük olması. Evet. Şimdi tabii muayenede tabii bunu gözlediğimiz zaman bakıyoruz ki küçük dil sarkık veya boğaz arkı çok aşağılara inmiş. Bu horlamalar neticesinde sünme diye tabir edebileceğim. Yani boğaz aşağı doğru kayabiliyor. Boğazdaki dokular ileri derecede büyüyebiliyor. Veyahut da tonisitesini, sertliğini kaybediyor. Buradaki sertliğini kaybetmesi hem horlamayı çıkarabildiği gibi, yani salınımı arttırıyor, rezonansı arttırıyor. Hem de tıkanmalara neden olabiliyor. O zaman ne yapmamız lazım? Boğaz bölgesindeki bu dokuları sertleştirmemiz lazım veyahut da oradaki boğaz arkını normal anatomiye getirecek küçültme işlemleri yapmamız lazım. Şimdi tabii pek çok klasik yöntem var. Soğuk cerrahi dediğimiz kesme yöntemiyle küçültmeler var. Ama yani şu anda gene benim en çok tercih ettiğim cerrahilerden bir tanesi radyo frekans yöntemi. Radyo frekansta boğaz bölgesindeki o bölgelere gene sıcaklık uygulamak suretiyle sertleşmesini sağlıyoruz. Yani netbeleşmesini, oradaki yumuşayan dokuların toplamasını amaçlıyoruz. Tabii bu süreç devam ettikçe damak yukarı doğru çekiliyor. Bunun ötesinde de sarkan dil veyahut da o bölgelerde daralan bir bölge varsa gene radyo frekansın ek aletleri var. Bir kesme işlemi yapıyoruz. Biraz daha koruyucu bir kesme işlemi. Evet. Çünkü klasik yöntemlerde ortalama 20 gün 25 gün süren sıkıntılar burada radyo frekansla yaptığımız sınırlı koruyucu bir cerrahiyle ortalama bir hafta içinde normal bir pozisyonuna erişebiliyor. Tabii ağrısı daha az oluyor, üstünlükleri oluyor diğer cerrahi yöntemlere göre. Onun ötesinde dil kökünde bir sıkıntı varsa burada dil kökünde bir takım küçültmeler yapabiliyoruz. Gene radyo frekans burada yardımcı olabiliyor. Bu tür işlemleri yapıyoruz. Bu Radyo işi frekansı bayağı bir kullanıyorum. yani. Evet, ben Bu özellikle algı kullanıyorum. Diğer yöntemleri kullanan arkadaşlar da var. Oldukça iyi başarılı sonuçlar alıyoruz. Tabii işin bir de diğer boyutu var. Bu işi yaptık. Diğer boyutu? Kardeşim sen git evine, artık cerrahine oldun. Bu şeyden kurtuldum diye bir şey yok. Gerçek anlamda hastaya bir koçluk yapmanız gerekiyor. Yani bundan sonraki hayatında ciddi anlamda çünkü kilo alımı devam edebilir, kontrolsüz yaşayabilir hasta. Zordur bir insana yani kilo verdirmek veyahut da sen şunları yapacaksın, doktor olarak öneride bulunursunuz. Hasta kapıdan çıktıktan sonra o önerilerin hepsini unutur.
Siz hastayı takip edeceksiniz ki gerçekten önerdiğiniz şeyler yerine geliyor mu? Düzenli aralıklarla çağırmak zorundasınız. Evet. Zaten yapılan araştırmalarda onu ortaya koyuyor. İşte en son bir Amerika'dan çalışma var. Doktorun koçluk yapmasıyla doktorun al git bunları yap artık kurtuldun demesi arasında kilo verme, iki grup arasındaki kilo verme oranı farkı %70. Yani siz bu koçluğu vermek zorundasınız. Tamam, günümüzün şartlarında hastanelerimiz dolu, işte nasıl yapacaksınız gibi sorular gelebilir ama işin temeli bu. Yani doğrusu da bu. Aslında tıbbın temeli bu. Biz tıbbı şimdi istediğimiz yöne çekiyoruz. Al bu ilaçları git. Hasta da mutlu oluyor bazen. Ama işin temeli öyle değil. Gerçek anlamda hakkını vererek bu işi yapmak. Evet. Bu boğaz bölgesinde desteği de sağlamak. İlave bir koçluk yapmak da gerekiyor.